Salasma dihita salubutna dihamuna amanami inanami seksi lansia ni huriata dohot ina naomi ni huriata adoran sotapuka pertanyangota di bagasan Arion asa dong pangaradio ni gerita asa tabuka yamma nagabe turpuk jamita itonga-tongani pertanyangota di bagasan opason lima sian Lukas di bidualu ayat sia saha rodi ayat 10 opat. Alani ini taparade madirita martangiang nahokomma kita di bagasan rohat tadi. Amin. Tapuji Tuhata marhite buku ete nomor 142 ayat sada. Martaniang makita asini rohama di kamu dohot dame siat Tuhan debata amata dohot siananakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Turupuk jamita nagabi ujahan di tonga-tongani pertanyangota di bagasan Arion ujahama na tersurat di Lukas di bidualu pamuka maesian ayat sia saha rodi ayat 14 alai duminggan molo ujaha kami saha rodi ayat 15 songonoma didok bisik disukun akka sisian nai maibana taringot tu upamai gabe didok ma dile hoddo tuhamu pamotoan di hahomion ni harajaon ni debatan alai marhite-hite upamado tuakana asing asa unang di ida nape di bereng jala unang diatusi nape dibigi alai umma upamai ia boni hatani debatano anggona didalani ima akan naupigesa dungi roh masih polisi dibuat mahatai sian rohana sida asa unang persia nasida unang rapotan hadwao anggona dibatui ima akka nalas roha majakon hatai dung dibigi alai dang marura nasida sangopas do nasida persea
jala di masa ni pengucungan merbalik nasida. Anggona madabu tu parsihupiani ima akan nau bigisa gabelako mana sida. Hapusohan pinahin ni pakol sohonom hamoraon dohot hahisapun ningulungom jaladang matoras perbina alai anggona tutano nadenggan ima akan nama meop hata bini kinai di bagasar rohana bonar jalan nadenggan gabe saud marperbui di bagasan habegeton ima sahatna damang dainang na hinakolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai saliling mangula makubasi Yesus rap dohot akasisianna sai toktongdo ikut ulaon pangajarion ni Yesus mengajari akasiseyang dohok mengajari nang aka situan natorok asing ni pangajarioni jojodo Yesus nang patupahon tada halongangan pakai heon ngulu niaka namate dohot ragam niaka tada halongangan na asing sasitongna situhuni ulau ni Yesusi ima mengajari joma manada harajau ni debata bahasa ikon merhite pangajarion Tuhan Yesus lahu patupahon ulaun mai alusna asa takas majalo pangatusion dapat gugu jala prosea di Yesus akan natumangi hosa asa jumpang haprosiaw natugu asa unang murah munggil-unggil akan naubigi pangajarion ni Yesus Kristus Tuhan tay sada sian ragam ni pangajarion ni manuain na jumpa kita marsite upama na ditrupuk jamitaw dabotoro takas babua upama tudusan di patupa Yesus sasitongna asamurado di boto asamurado dia tusi akan naubigisa somalna upamai di patudos sian ngulu nina adong di colmai siganupari itu na jujur saya di patupa Yesus bentuk-bentuk upama siapa ngajarion naik turpukon ima perumpamaan tarimot tu nama naburumboni adok tulu na berperang di turpukon dia mai boni sadiri pana burboni dohotano jaladong opat tano hadapuan ni boni ima komparani rohani jolma naubigi mana natumangihon hatani debata boni ima hatani debata hata teringot tu harajaun ni debata dada harajaun portini bagas donani boni asa ia disi hatani debata maringan disido wasona mangula nama nabu roboni ima Tuhan Yesus ibadah sadiri do panaburi rap dohot akan abosona Yesus sadiri do
napunasa napuna barita nauli tano hatubuan ni boni ima rohani jolmai meragam do rohani jolma alani meragam do hataridani pertubu ni boni nang di rohani jolmai songot tanoi dui bui di bature gawe napu ingananna alai bui dui gawe tungil meloso di bature adong opat goparani rohani jolma na manangihon hatani di mata do mutu upamani Tuhan Yesus itu bukan na parjulu ima buni na madabu tudalan ima rumang ni ngulu ni jolma babua di begedo hatai ala Peter mago sian rohana ala gumugo kuasun si polisi laho manoro rohani jolmai sendiri kelani gabe tertutup ma nguluna tu hatani di bata dan olebe majalo hatani di bata dot haluauni ala nunga dipajugal si polisi rohana asa somalna nguluni jolma nasi songonon tung hata dia pe didok tungulu nasi songonon bo hape metode na dipakai tetak do masuk sesiam haruar sakabira mana mungkin do padohan na asing holan ditaringoti namar pardumuat taringotu gereja taringotu hatani di bata boy do pitor dohono niaka jelema nasi songonon nasi ima tahatai asa tardok rumang ni jolma nasi songonon ima inti ni sibulis namang kuhi rohana adik pe dipakai KTP Kristen di nguluna napa dua hon ima boni na tubuh tu batu di jalo do hatai di mulanai alai kalau satokin aladang bagas urakna hapor syaun nape songon gabe hapor syaun sikriput hola dais Peter lepe mojak malos orang seperti ini awalnya sangat bersemangat menerima dan melayani Kristus tetapi hanya sampai batas tertentu yang telah mereka tetapkan rumang ni jolma nasi songonoma na berbahaya ala buido gabe murtad ipudian nyari guluna napa tuluhon ima boni nama dabu tu parsibupian di jalo do hatai sangadu tubuh hatai di bagas rohana sanga merperbui alai tengdengkan perbuena manang dijuk diguari lapungon gabidang berguna manang natu isen alania tarhopik do hatani di batai di guluna bui tarhopik alani holsona ganupari holsoa di arta hidok di bagas satu pukon holsoa di sipanganon holsoa di siinumon sadok lau majalo hataipe adong persyaratan hapor siaw ning ngulu nasi songono petok todo merpekpeng dang olo magudang kerdin ala ni matar hopik ala ni matar sokit gabe hira alang mangulu alang nang mati manang jujut
istilah yang sering kita dengar, hidup enggan, mati tak mau. Ima namangguhi rohani halak sungubuni nama dagu tu parsi rupiah. Alena paupatul ahadido. Ima boni nama dagu tu tanuna denggan. Kristen yang sungguh-sungguh benar. Di jalo ditangihok lo hatani di batai. Sian nasar rohana. Dipahusor-husor di bagas rohana. Dipeok do hatai jala dihanguluhon. Huhut marperbue marhite pabahinan. Semalang ngurung nasi songonon sehat tigoran hasitongan dame lasni roha dot holong do na Jepang di tonga-tonga di permuluan ni jol mana sesokuni saya sitiruan do na Jepang di muluna ala di boto norma ni hara jauh ni di batai di boto bahwa hidup dalam Kristus berarti mengejar arti, bukan mengejar gengsi. Berjuang bagi kebenaran, bukan berjuang untuk kebesaran. Hidupnya bukan hanya sekedar mencari berkat, tetapi hidupnya menjadi berkat. Hidupnya selalu berserah, walau tak pernah menyerah, rela mengalah kalau perlu, meski tidak kalah. Nuai tasuk kumadiri takamang do takai menami dan siani huriata binana umini huriata tutanu dia do kita nuai. Bohado kualitas ni haprosyauta di naurap tabigi hatan ini bata. Saya tahu cima. Tapa husok jala taulahun hatan ini bata di mulutnya. Sikan pari. Saya tatangihon tak atusi jala tapargue kuma hatan ini bata. Di tonga-tonga ni mulutnya sigan pari. Tuat nama masuk kita sana. Amin martangian kita. Mauliate diho ale debata Jakoba Tuhan nami marhite Yesus Kristus barasi rohai. Dinaung dipakulingi hatami hami. Asa saya tok kami tutu tumangihok katam jala gabesiula hatami hami marhite ngulunami siapari marhite parangi nami marhite nang akagulmit ni ngulunami posdo rohanami di Tuhan ikonsai marurat jala merperbui hatami di tonga-tonga ni ganuk ngulu nami pasu-pasu mahatam pasu-pasu manang ngulu nami asa saya tok-tok kami Tuhan taruli di hahisara, taruli di gogonai baru, taruli nang di umur nagajang, marhite permakani omu di ngulu nami. Tung sipata galepa matang nami, ala ni hatu aun nami, lehonomu madihami gogonai baru. Saya lehonomu madihami lasni roha sian benua kijang mangguhi roha doho pikiran nami tungadong satonga-tonga ni ngulu nami Tuhan nagalepa matang na ala ni persahito
lehon hahisaro, lehon hamalumuni sahid, mangasahon asineroham. Asaramoti masudi ngulu nami dohot sudi akapoparan nami bi, yanakon nami, diganuk inganan nabi, nang dia kaulau na, homa nama masu-masu, atau ngasih maroham bihami, ikon sai rap doho bihimi maham, mardala mangalaka mulau-lau, asa sai ho bartulomoni roham, jupako siya mulu nami, parbuwe na tau pasangat warmo. Atong jumulu rasi mahami tuadia kadusa diha galion nami, asa talupami dia dupamu. Olam mariti Kristus Yesus Tuhan nami, martangiakan itu. Amin. Marede mahita sia buku ede nomor 476 ayat 3 laos tapasah ma peliata. Rak madok mahita ditangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia ma guarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomoni roham, di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namer dosa tu kami, unak kami togi hotu pangucunan, palua mahami siang pangako, ai hodo napuna harajau, dohot haku goon, rodi hasang apon saliling nilileng na, amen. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani de mata ama. Doho para seorang ni tot di perbadia ima. Nama dongani kamu saluhutna. Amin. Amin. Ora semak dihita saluhutna.